Amalawi anzathu konse kumene muli, The Think Tank pakusuntha kwa maofesi a Malawi Electoral Commission kuchokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe, a Think Tank tatiperekepo maganizo athu pa nkhani imene tanenayi. Pakuoneka kuti pali kukhuzidwa kwa amene amatsogolera maufulu a anthu poonesa kukonda dziko lawo, akufuna kudziwa kuti nchifukwa chani Malawi Electoral Commission inachosa maofesi awo kuchoka ku Blantyre kubwera ku Lilongwe. A Think Tank tatiakumbuse Amalawi akufuna kwabwino kuti ganizo lokuti Malawi Electoral Commission ichose maofesi kuchokera ku chigawo cha kumwera kubwera pa chigawo cha pakati, poyamba lidali ganizo limene lidaperekedwa ndi a Center for Multiparty Democracy, CMD, komanso electoral stakeholders titangomaliza zisankho za 1994 general elections. Kuyambira nthawi imeneyo, Amalawi ambiri komanso iwo amene amakhuzidwa ndi nkhani ya zisankho, electoral stakeholders, akhala akufunsa Malawi Electoral Commission kuti nchifukwa chani sakusuntha maofesi yawo kupita ku Lilongwe. Koma chitangotha chisankho cha 2014, a Malawi Electoral Commission akhala akupanga misonkhano ndi zipani zonse za ndale zikuluzikulu muno Malawi komanso iwo amene amakhuzidwa ndi nkhani za zisankho, electoral stakeholders, kuti adziwe nthawi imene angasamuse maofesi kuchokera ku Blantyre kubwera ku Lilongwe. Mkati mwa misonkhano imeneyi, a Malawi Electoral Commission akhalanso akudziwitsa Amalawi kudzera mu ndondomeko zosiyanasiyana, marediyo, manyuzipepala, kuti posachedwa akhala akusamutsa maofesi awo kuchoka ku Blantyre kubwera ku Lilongwe. Kotero kuti ife ngati a Think Tank tifuna tatsimikizire iwo anzathu amene amamenyera maufulu a anthu, iwo amene aonesa chidwi kuti amakondanso dziko lawo koma kuti adziwe ndi ndani amene anasamusisa likulu la Malawi Electoral Commission kuchoka ku Blantyre kubwera ku Lilongwe, kuti ganizo limeneli linalandira mdaliso wa zipani zonse muno Malawi komanso iwo amene amakhuzidwa ndi nkhani ya zisankho, electoral stakeholders. Kotero kuti tisadandaule kapena tisakayikire kuti nchifukwa chani Malawi Electoral Commission idasuntha maofesi yawo kuchoka ku Blantyre kubwera ku Lilongwe, chifukwa zimenezi zidachitika ndi cholinga chabwino. Komatu titsimikize kuti ife ngati a Think Tank tifuna tayamikire anzathu awa amene ali okhuzidwa, omenyera ufulu, kuti ayankhuliratu poyera kuti iwowo anali ndi maganizo ena, kotero kuti amafuna kudziwa kuti chinachitika ndi chani kuti maofesi a MEC achoke ku Blantyre abwere ku Lilongwe. Kotero kuti kumeneko ndi chizindikiro chimodzi chakuti anthu amenewa amakonda dziko lawo ndipo amafuna kuti zinthu ziziyenda mwadongosolo. Kotero kuti kufunsa kwawo kapena kufuna kudziwa kwawo sadalakwitse chilichonse. Chimene amafuna iwo kudziwa ndichokuti panali dongosolo lanji limene ife ngati a Think Tank tati tithandizire kulongosola. Zikomo. Ambuye adalitse mtsogoleri wathu wa dziko lino la Malawi. Ambuye adalitse dziko lathu la Malawi. Ambuye adalitse fuko la Malawi, the warm heart of Africa. Honorable Ken Msonda, Executive Director, The Think Tank.